Maka perlu diingatkan tadi setiap kali kita lepas khatam Quran kita punya satu doa mustajab. Diminta kepada Allah Subhanahu wa taala tadi ketika kita membaca doa diniatkan hajat-hajatnya. Sebab setiap kali khatam Al-Quran ada doa yang dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab itu para ulama mereka sering menghatamkan Al-Quran termasuk Imam Bukhari. Imam Bukhari itu selalu menyisipkan hajat-hajat beliau disiapkan diminta kepada Allah atau meminta kepada Allah ketika khatam Al-Quran hajatnya disebutkan di situ. Jadi insyaallah kita sebelum kita sholat isya kita berikan penjelasan sedikit tentang Al-Quran. Mungkin sudah sering dengar di sini, tetapi di sini Al-Quran ini memiliki beberapa nama. Al-Quran ini memiliki beberapa nama. Salah satu daripada nama-nama Al-Quran, selain daripada Al-Quran ialah Alkitab. Itu nama Al-Quran. Kemudian selain nama daripada Al-Quran ialah Al-Mutasyabih. Nama selain daripada Al-Quran ialah An-Naba. Sebab itu Syekh Muhammad Daras, salah seorang pakar pembaharu daripada ilmu usulul Al-Quran atau ilmu usul tafsir, beliau punya kitab namanya An-Naba'ul Azim. Kemudian salah satu daripada nama Al-Quran ialah Al-Mathani. Al-Mathani yang biasanya dikenal sebagai As-Sab'ul Mathani. Sebagian para ulama, kebanyakan para ulama menerjemahkan Sab'ul Mathani ialah Al-Quran. Sebagian para ulama mengatakan Al-Mathani, Sab'ul Mathani itu semua isi daripada Al-Quran. Kenapa? Sebab Mathani itu selalu terulang-ulang. Kita khatam, kita baca lagi. Khatam, kita baca lagi. Khatam, kita baca lagi. Itu disebut sebagai Al-Mathani. Kemudian selain daripada Al-Quran namanya ialah Al-Furqan. Selain daripada Al-Furqan nama lain adalah Al-Haq. Itu nama lain daripada Al-Quran. Selain daripada Al-Quran nama lainnya ialah An-Nur. Selain daripada Al-Quran nama lainnya ialah As-Siraj. Selain daripada Al-Quran nama lainnya ialah Al-Mubin. Selain daripada Al-Quran, nama lainnya ialah Al-Bayan. Selain daripada Al-Quran, namanya ialah Al-Bayyinah. Selain daripada Al-Quran, namanya ialah At-Tibyan. Selain daripada Al-Quran, namanya ialah Al-Huda. Selain daripada Al-Quran, namanya ialah Al-Bushra. Selain daripada Al-Quran namanya ialah Al-Mau'idhah. Selain daripada Al-Quran namanya ialah Al-Dzikra. Selain daripada Al-Quran namanya ialah Al-Mubarak. Selain daripada Al-Quran namanya Asy-Syifa. Sebab itu kata Nabi Muhammad, alaikum bisyifa'ain. Orang kena pegang dua obat. Al-Quran dan Al-Asal, madu. Madu dan Al-Quran. Orang zaman sekarang takut minum madu karena takut gulanya naik. Tapi minum minuman tin tak pernah takut. Minum Coca-Cola tak pernah takut. Minum Sprite tak pernah takut. Minum 100 plus tak pernah takut. Sebab marketingnya kuat. Kalau Al-Quran, kalau madu, tak ada. Madu tuh mahal. Belum lagi madu Yaman mahal. Sekarang lebih mahal daripada madu Yaman. Namanya Manuka. Lagi mahal. Marketingnya hebat. Masuk dekat farmasi. So seakan-akan ini madu dah macam obat. Tapi bukan semua orang nak beli. Itu pentingnya orang yang membaca Al-Quran. Jadi kalau nak hati-hati dengan benda yang manis-manis, hati-hati daripada benda buatan manusia. Sebab madu itu spesial. Apalagi kalau madu yang betul-betul dia itu madu. Bukan madu yang dicampur dengan gula. Nah, itu yang berbahaya. Sebab Nabi bagi tahu alaikum bisyafa'aini al-asalu wal Quran. Sebab itu salah satu nama lain daripada Al-Quran ialah Asy-Syifa.
Nah, para ulama berbeza pendapat. Meskipun ada beberapa para ulama yang waktu itu sempat mungkin tahun berapa ya, tahun 90-an lah, ulama besar dia tak percaya dengan metode penyembuhan daripada Al-Quran. Meskipun ada yang mengatakan kembali lagi, atau ada yang mengatakan wallahu alam, selepas dibalas oleh Sayyid Abdullah Al-Ghimari. Karya beliau tentang bukti bahwasanya Al-Quran ini ialah penyembuh, obat. Obat untuk sakit fisikal dan obat untuk sakit mental. Itu inti daripada Al-Quran. Kenapa? Sebab buktinya bahwasanya orang terkena penyakit fisikal, obatnya dengan Al-Quran ialah zamannya sahabat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Sahabat Nabi ketika itu singgah di suatu kampung. Karena zaman dahulu tak ada hotel, tak ada kedai, tak ada R&R. So ketika mereka rehat nak cari makan susah. So mereka biasanya sebelum mereka makan, mereka nak sembelih dulu, nak kuliti dulu, nak masak dulu, baru jadi makanan. Jadi ketika mereka masuk di suatu kawasan kampung, mereka meminta kepada masyarakatnya, jom jamu kami sebagai tamu. Kita orang ini musafir. Jadikanlah kami tamu. Maksudnya apa? Bagilah kami itu makanan, itu bahasa halusnya. Jadikanlah tamu. Tapi penduduk kampung tuh kedekut. Hati-hati ya, jangan suka jadi orang kedekut. Kalau ada majelis, bagi makan. Itu sudah. Jadi tenang sedikit Kak Jem. Ya Kak Jem. Sehat terus Kak Jem. Kemudian ketika kedekut, akhirnya pergi sahabat-sahabat Nabi. Ketika baru nak jalan, contohnya masuk kampung, masuk kawasan Shah Alam. Ini section berapa? Ini section 10. Dia sudah nak pergi ke kawasan ke arah KL lah. Baru nak pindah yang paling dekat dengan section 10, 9. Hah? 9 atau 11. Lalu baru sampai section 11 tiba-tiba dipanggil lagi. Rombongan yang tadi datang. Iya. Kenapa? Kita punya ketua kampung kena gigit Scorpio. Lepas tuh, kenapa kau panggil kita? Sebab mereka tahu ini muka-muka orang baik. Ada tak di antara korang yang boleh obati? Kemudian ada satu sahabat bagi tahu. Ada. Siapa? Saya boleh obati. Oh tolong nih ketua kampung kami barusan terkena gigit Scorpio tuh. Boleh aku obati, tapi dengan syarat. Bagi kambing, bukan bagi makan lagi. Bagi kambing. Kita nak minta yang matang, siap, settle, tak jadi, tak nak, bagi yang mentah lah. Kalau zaman sekarangnya kalau tak dapat bagi makanan, ya sudahlah, bagi envelope-nya aja. Suruh dibeli dekat kedai sendiri. Maksudnya dibagi cash lah. Sebab cashless tak ada, dibagi cash lah. So dia kata, kalau nak, bayar kami dengan kambing. Dia kata baik, dengan apa pun kami bayar. Tapi selamatkan dulu kita punya ketua kampung. Kena gigit apa? Scorpio. So itu penyakit fisikal ke penyakit mental? Fisikal ke mental? Fisikal. Datang sahabat Nabi. Mana ketua kampungnya? Ini dia sudah nak mati sudah. So racun itu sudah merebak seluruh badannya. Mana yang kena gigit nih dekat sini, dekat kakinya. Ada satu riwayat itu kakinya. Kemudian dipegang oleh sahabat itu tadi, dibacakan satu surah. Satu surah. Berapa surah? Satu surah. Berapa surah? Satu surah. Bukan 114 surah. Dibacakan berapa? Satu surah. Surah apa? Al-Fatihah. Selesai. Waladhdallin. Amin. Hilang racunnya. Langsung dia boleh bangun. Hilang racunnya.
langsung sembuh. Coba bayangkan. Tengok Fatihah sama gimana. Apalagi yang baca sahabat Nabi. So kalau kita pening kepala, pegang kepala, baca Fatihah tak sembuh-sembuh, sebab mungkin yang baca pun juga pening. Sebab itu tak sembuh-sembuh. Dia baca di pening, tambah pening, tambah pening, tambah pening. So dia yang problem lah. Sebelum pegang kepalanya, pegang dulu dadanya, tenangkan hatinya. Lepas itu baru pegang kepalanya. Kalaupun tak sembuh lagi, karena banyak baca, terus dibaca, terus dibaca. Macam ada orang pernah datang, Ustadz ini ada apa? Tak boleh tidur malam. Apa bahasa ini? Insomnia. Tak boleh tidur. Sudah minum obat juga tak boleh tidur. Oh iya, udah berapa lama? Sudah lama, beberapa bulan-bulan tak boleh tidur malam dan lain sebagainya. Oh senang, di rumah ada tasbih tak? Hah? Tasbih Ustaz? Tak perlu cari dekat farmasi. Ada tasbih tak? Ada. Baca satu zikir ini 1000 kali. Begitu dibilang 1000 kali. Oh 1000 kali? Ya patutlah, tak dapat tidur. Saya baca 1000 kali. Ada satu zikir kita sebut. Baca ini 1000. Lepas itu kalau tak tidur lagi selepas 1000. Oke, kalau tak tidur level yang kedua, baca yang ini 1000 lagi. Kalau tak tidur lagi, baca yang ketiga, ini 1000 lagi. Kalau tak tidur lagi, oh hebat. Besok anak minta doa sama deh. 3000 tak tidur-tidur, dahsyat. Besok dia ke rumahnya. Belum sampai 1000, bawa 300. Ya kata Ustadz, tak sampai lah. Sebab zikir itu menenangkan hati. Orang cari obat tidur itu supaya rileks di punya badan. Peganglah tasbih. Baca zikir. Ada pintu kunci-kunci zikir itu yang buat orang betul-betul rileks badan dia. Betul-betul rileks. Kalau 10 tak kena, tambah lagi dos dia. Tak kena, tambah lagi dos dia. Betul-betul kena. Ada lagi yang pernah kena sakit. Dia kena sihir. Katanya dia dikena sihir. Cumana nih anak-anak ini? Oke, ada tasbih tak? Ada. Baca ini sekian. Berapa? 1000. Kalau udah habis, ulangi lagi 1000. Kalau udah habis, ulangi 1000. Kalau udah habis, ulangi 1000. Jumpa esok aja. Dia terbaring di atas katil. Dia baca sampai beberapa ribu. Dia kata badan dia peluh semua. Katil itu basah. Masuk besok paginya sembuh. Bangun. Sampai sekarang buat bisnis. Yang kata dia, sihir. Justru kalau sihir, karena zikir hilang itu sihir. Apalagi kalau baca Qul a'udzu birabbil falaq. Itu powerful. Tukang sihir sehebat macam mana pun tak ada tukang sihir yang jahat. Tak ada. Semua tukang sihir tuh bodoh-bodoh. Mana ada yang hebat-hebat? Coba dia ikut jin, dia ikut setan. Baca itu saja memang dahsyatnya luar biasa. Tapi orang zaman sekarang ini tak nak. Sukanya nak minum. Nak semua serba instan. Lama-lama jadi Indomie serba instan. Celup jadi. Tak ada. Itu hanya dunia makanan aja. Mana ada celup jadi wali. Kalau gitu orang boleh jadi wali besok lah. Nah, semua ada stepnya. Itu makanya Al-Quran punya nama Asy-Syifa. Asy-Syifa. Baca 1 kali, tak kena, tambah dosnya. Tak kena, tambah dosnya. Ayat yang mana? Ada ayat-ayat syifa. Imam Qushairi dapat mimpi jumpa Nabi. Mana ini? Dari mana? Kemana engkau daripada ayat-ayat syifa? Baca ayat-ayat syifa. Langsung sembuh anaknya. Padahal sudah tak ada harapan lagi dah. Zikir itu kuatnya luar biasa. Pas itu macam mana? Kalau nak tengok macam mana kalau korang selalu baca Al-Quran, tiba-tiba ada satu ayat yang korang suka, selesa nak baca, pegang satu ayat, ulang-ulangi terus. Bas, selesai.
Ambil ayat itu tadi. Kalau orang punya ini macam ada hantu, macam ada ini, macam ada macam-macam. So, sekarang orang semua tengok movie. Movie itu sebahagiannya dibuat supaya orang yang tengok dia stres. Atau tak dia punya hallucination. Tahu hallucination? Dia nampak cahaya lampu itu dikata kuntilanak. Ini kuntilanak nih. Kecil-kecil nampak lagi otak nih dekat restu ini malaikat lah. Terus dia hallucination semuanya. Nah, itu kenapa? So, selalu tengok movie-movie yang membuat dia takut, diganggu, mimpi buruk lah dan lain sebagainya. Nabi dia bagi tahu kalau kau bangun malam terperanjat, mimpi buruk, maka baca ta'awuz, kemudian meludah ke sebelah kiri. Tapi tengok dulu kalau ada suaminya jangan ludah dekat situ, nanti begadul lah. Meludah dekat kiri, kemudian baca doa. Qaratin nujum. Ada Nabi sudah bagi tahu macam mana. Kalau bangun tengah malam atau bangun tengah malam kemudian tak dapat nak tidur macam mana? Nabi bagi tahu doanya. Semuanya kembali kepada Al-Quran dan hadis Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi sekarang, mulai sekarang siapapun yang sakit tak boleh tidur, apalagi insomnia, anxiety, ambil pegang tasbih, baca. Nak baca apa? Baca. Kalau yang paling mudah baca Al-Falaq dan An-Nas. Ini dua surat nih kalau ke orang was-was, stres, kadang-kadang suka tengok benda-benda yang pelik-pelik, ini dua senjata. Ini dua senjata. Jangan dibaca 1 kali, jangan dibaca 3 kali, jangan dibaca 100 kali, jangan. Bacanya K, tahu K? Nah, pakai K. Kan orang suka K kan? Nah, pakai K yang besar loh. Nah, angkanya letak sendiri di depan. Langsung pegang tasbih. Itu namanya K. Tahu kan K? Tahu lah, masih muda semua, 18 tahun semua. Tahu lah bahasa K itu. K. Jadi itu caranya. Dibaca, dipegang, jangan pernah takut kecuali selain daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semua yang mengikut ajarannya Nabi Muhammad selalu memberikan ketenangan dan memberikan gembira. So, itu jangan pernah ditinggal. Sebab itu namanya Al-Quran ialah Asy-Syifa. Kemudian nama selain daripada Al-Quran, ad-dawa, obat. Jadi kalau ada yang mengatakan Al-Quran itu hanya penawar, tapi dia bukan penyembuh, berarti dia belum baca kitab ini. Salah satu nama daripada Al-Quran ialah ad-dawa, obat. Ada namanya obat. Kemudian salah satu daripada nama lain Al-Quran ialah al-ilmu. Al-ilmu. Itu nama lain daripada Al-Quran. Kemudian nama lain daripada Al-Quran, Al-Hikmah. Itu juga nama daripada Al-Quran. Kemudian salah satu daripada nama Al-Quran, Ar-Ruh. Ruh itu namanya Al-Quran. Sebab itu yang menurunkan Al-Quran, Ruh. Siapa? Malaikat Jibril. Yang dia bawa, Ruh Al-Quran. Ruh, jumpa ruh. Yang turun di malam Lailatul Qadar. Jadi siapa yang mempersiapkan ruhnya bersih, dia akan memahami makna ruh yang dia baca di dalam Al-Quran. Kalau tak, kena bersihkan. Itu kuncinya. Kena bersihkan dulu. Nama lain daripada Al-Quran, Asy-Syafi' al-Musyaffa'. Asy-Syafi' al-Musyaffa'. Artinya pemberi syafaat yang syafaatnya diterima. Kan ada orang memberi syafaat tapi syafaatnya tak diterima. Tapi Al-Quran ialah syafi' musyaffa'. Pemberi syafaat yang syafaatnya itu diterima. Itu salah satu daripada beberapa nama-nama Al-Quran. Masih banyak lagi nama-nama Al-Quran. Kemudian pernah suatu ketika datang seorang sahabat
kepada Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Dia bertanya, "Wahai Amirul Mukminin, engkau tengok tak macam mana orang semua duduk cakap-cakap kosong, sembang, lepak-lepak itu semua. Macam mana?" Kemudian kata Sayyidina Ali, "Ya, orang-orang sudah mulai duduk lepak-lepak, sembang-sembang kosong semua, cakap kosong, tak ada harganya, tak ada nilainya. Tahu tak? Atau tak gosip? Tahu bergosip. Jadi duduk cakap, yang satu cakap apa, yang satu cakap apa. Sekejap cakap bukit, sekejap cakap malaikat, sekejap cakap tanah, sekejap cakap ikan, sekejap cakap cacing, macam-macam. Tak kena dia punya ini. Kosong. Orang sini sebut cakap kosong. Kemudian dijawab, "Ya betul wahai Imam Ali. Sudah terjadi orang-orang seperti itu." Kemudian apa jawaban Imam Ali? "Amma inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul." Sungguhnya aku pernah mendengar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innaha satakunu fitnah." Tak lama lagi akan terjadi namanya fitnah. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kata Sayyidina Ali, "Ya Rasulullah, ketika datang fitnah, apa jalan keluarnya? Exitnya di mana untuk keluar daripada fitnah itu tadi?" Dijawab oleh Nabi Muhammad SAW. Jalan keselamatan dari fitnah ialah kitabullah, Al-Quran. Kenapa? Dijelaskan oleh Nabi Muhammad SAW. Al-Quran. Kenapa Al-Quran? Fihi naba'u ma qablakum. Karena Al-Quran ada cerita umat-umat sebelum korang semua. Dan Nabi sudah bagi tahu kan, nanti umatku akan ikut Yahudi Nasrani. Macam mana style dia? Baca di surah Al-Baqarah. Ini kebiasaan orang Yahudi, ini kebiasaan orang Yahudi, ini kebiasaan orang Yahudi. Seperti itu. Mereka kena hukuman, mereka kena azab. Lah, ini zaman sekarang kita tiru stylenya mereka. Akhirnya mereka juga kena azab. Kenapa? Karena meniru orang yang terkena azab. Sebab itu Nabi beritahu Al-Quran naba'u ma qablakum wa khabara ma ba'dakum. Al-Quran itu menceritakan umat-umat sebelum korang, dan di dalam Al-Quran ada berita masa depan. Kalau nak tahu masa depanmu, baca Al-Quran. Nak tahu sejarahmu, baca Al-Quran. Siapa yang bagi tahu? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Ustaz, anak baca tak dapat sejarah wala dapat masa depan. Macam mana?" Baca lagi jawabannya. Tak jumpa lagi. Jawabannya apa? Baca lagi. Tak jumpa lagi. Jawabannya apa? Baca lagi. Karena Allah mengatakan Iqra wa rabbukal akram. Baca sampai Allah yang bagi, karena Allah Maha Dermawan. So selama kita baca kita tak faham, kita terus baca sampai Allah bagi kita pemahaman. Itu seorang muslim. Dia bukan baca tak faham letak, itu novel, komik, iya baca tak faham, buang. Al-Quran tak. Baca dan terus dibaca. Dan janjinya Allah warabbukal akram. Allah Maha Dermawan. So kalau tak faham, baca lagi. Tak faham, baca lagi. Terus dibaca. Ketika punya perasaan, sudahlah memang susah baca ini. Ketika itu pintu langsung tertutup. Pop, nah kena start daripada awal balik. Tak baca terus. Ya Allah, aku masih belum paham. Aku akan terus membaca. Ya Allah, aku baca masih belum paham. Terus baca. Nabi perintahkan, Allah juga perintahkan untuk terus membaca. Kemudian Nabi Muhammad SAW menjelaskan, wa hukmu ma bainakum. Al-Quran ada sejarah umat-umat sebelum korang. Ada ilmu masa depan korang. Artinya korang nak jalan apa? Nak tahu masa depan? Baca Al-Quran. Di dalam Al-Quran juga ada hukum pengadilan ketika ada case di antara korang sama manusia. Hukum yang paling terbaik ialah hukum Al-Quran. Kemudian kata Nabi, huwal fasl laisa bil hazl. Ayat Al-Quran itu ialah ayat yang faktual. Artinya yang diceritakan semuanya benar. Al-Quran itu bukan jenaka,
bukan gelak tertawa. Tak, Al-Quran itu apa yang tertulis di dalam Al-Quran semuanya fakta dan realiti. Itu disebut oleh Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian selepas itu Nabi bagi tahu, man tarakahu min jabarin qasamahullah. Siapa yang sengaja tinggal Al-Quran karena dia sombong, Allah Al-Quran itu adalah solusi. Solusinya kena panggil pakar ini, pakar itu, pakar ini, pakar itu. Kata Nabi Muhammad, Allah akan patahkan dia. Siapa yang sengaja buang Al-Quran, tak nak peduli dengan Al-Quran, karena sombongnya dia, maka Allah akan patahkan dia. Carilah pakar macam mana pun, takkan dapat menyelesaikan masalah dia. Kemudian Nabi menyebutkan kembali, wa man ibtaghal huda fi ghairihi adallahullah. Siapa yang nak cari petunjuk jalan keselamatan selain daripada Al-Quran, Allah akan sesatkan dia. Allah akan buat dia terus mencari dan tak dapat-dapat, akhirnya tersesat. Jadi kalau nak cari jalan keselamatan, kemana? Al-Quran. Itu Nabi Muhammad SAW bagi tahu kepada Imam Ali. Kemudian Rasulullah sambung, fahuwa hablullahil matin wa nuruhul mubin wa dzikrul hakim. Al-Quran itu ialah talinya Allah yang sangat kuat. Artinya apa? Allah sudah bagi kita tali. Macam orang dah nak tenggelam, tiba-tiba datang bomba bagi tali. Kan tahu kan kalau ada orang nak jatuh ke apa, masuk dekat berigi, tiba-tiba ada bomba bagi tali. Ke orang nak cakap dengan bomba, tak ya, aku nak jadi Spiderman dah, tak perlu tali. Kan kita pegang tali itu tadi. Jadi Al-Quran itu talinya Allah yang sangat kuat. Dan kata Nabi Muhammad, cahayanya Allah yang sangat jelas. Artinya apa? Cahaya yang jelas itu bukan cahaya yang menyilaukan mata. Tahu menyilaukan mata? Ada kalau kita tak nampak apa-apa, tiba-tiba kena lampu silau, yang ada kita makin tak nampak, makin buta. Tapi kalau Al-Quran, tak. Nurul mubin. Cahaya yang terang. Artinya membuat kita tengok kanan, tengok kiri, jelas. Wa dzikrul hakim. Dan semua lafaznya penuh dengan bijaksana. Semua isinya. Kemudian Nabi bagi tahu, wa huwas siratul mustaqim. Itulah yang disebut sebagai siratul mustaqim. Kan kita selalu doa dalam Fatihah, ihdina as-siratal mustaqim. Tunjukkan kami as-siratal mustaqim. Salah satu maknanya ialah, ya Allah, berikanlah kami pemahaman di dalam Al-Quran. Itu salah satu makna daripada ihdinas siratal mustaqim. Kemudian kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa huwal ladzi la tazighu bihil ahwa. Tenang. Al-Quran ini orang sesat mana pun nak ambil ayat-ayat untuk kepentingan maslahat dia, pasti orang akan tengok mereka yang salah. Al-Quran akan tetap betul. Orang akan tahu bahwasanya ayat ini dimanipulasi. Tahu manipulasi? Dimanipulit. Sepatutnya haram dibuat jadi halal. Jadi macam mana pun orang akan tengok. Ini Al-Quran. Ketika jelas dia punya kesesatan, mereka yang habis, Al-Quran tak. Wala taltabisu bihil alsinah. Al-Quran ini orang Melayu, orang Cina, orang Arab, orang Eropa, orang Afrika, kalau baca Bismillahirrahmanirrahim macam mana? Bismillahirrahmanirrahim. Pernah jumpa ada orang bangsa mana kalau baca Bismillahirrahmanirrahim bukan Bismillahirrahmanirrahim? Pernah? Ada. Saya korek Ustaz. Iya, macam mana Bismillahnya? Karena saya orang Melayu, jadi saya bacanya dengan nama Allah yang Maha Pengasih. Pernah ada? Ada. Orang mana pun, bangsa apapun, kalau baca Bismillahirrahmanirrahim, macam mana bacanya? Bismillahirrahmanirrahim. So semua lesan daripada bangsa mana-mana, selama dia manusia, dia tak akan kecoh untuk baca Al-Quran.
Kemudian kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wala tatasya'abu ma'ahul ara." Orang kalau nak cari petunjuk di situ, maka dia tak akan confuse karena banyaknya pendapat di dalam Al-Qur'an. Tak. Justru dia akan mendapatkan pencerahan di situ, kejelasan, ketenangan hidup daripada Al-Qur'an. Itu indahnya Al-Qur'an. Kemudian kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Wala yashba' minhul ulama." Kalau orang nak tahu, kata Nabi Muhammad, Al-Qur'an ini ulama takkan pernah kenyang daripada Al-Qur'an. Sebab itu daripada zaman dahulu, zaman Imam Ibnu Jarir At-Tabari sampai sekarang Ibn Ashur sampai Imam Sya'rawi, mereka punya tafsir Al-Qur'an. Mereka mentafsirkan Al-Qur'an yang luar biasa. Bahkan anak punya guru tafsir anak Syekh Ali Udhabi Kabir, dia timbalan rektor university. Beliau terjemahkan masa COVID dan lockdown itu dalam surat Jum'ah. Jadi waktu COVID, kemudian lockdown, dia sudah bagi solusi. Baca Al-Quran dalam surat Jum'ah, sudah bagi tahu deh ini semua. Kenapa orang tak baca? Beliau jelaskan itu semuanya. Ketika terjadi COVID dan terjadi lockdown, hanya sampai kepada beberapa orang selepas kejadian. Sebab Nabi beritahu Al-Quran itu ulama tak akan pernah kenyang. Wala yumilhul atqiya. Ustaz, saya bukan ulama. Nabi beritahu orang yang bertakwa takkan pernah bosan baca Al-Quran. So ketika orang baca Al-Quran, sudahlah, penatlah, bosan. Ketahuilah berarti bukan bertakwa. Ada benda yang tak kena dalam diri. Kemudian wala yakhluqu ala kathratir rad. Macam mana pun kalau orang bantah-bantah Al-Quran, Al-Quran tidak akan menipu. Al-Quran akan tetap menjadi kebenaran tunggal yang mutlak. Sebab dia adalah guideline-nya manusia. Kemudian kata Nabi Muhammad SAW, la tanqadi ajaibuhu. Keajaiban Al-Quran ini takkan pernah habis. Keajaiban Al-Quran tak akan pernah habis. Coba bayangkan, inilah Al-Quran sebagai jalan keluar daripada fitnah. Jadi Imam Ali tanya, ya Rasulullah, apa jalan keluar daripada fitnah? Al-Quran. Semuanya. Keajaibannya tak akan pernah habis. Dari zaman dahulu sampai sekarang, sampai nanti di masa akan datang, orang akan menemui sesuatu yang baru di dalam Al-Quran daripada Al-Quran. Kenapa? Sebab Nabi beritahu keajaibannya tak akan pernah habis. Kemudian yang nak tambah lagi kan sudah cukup. Sudah. Karena masih panjang, jadi satu tambahan lagi. Kata Nabi Muhammad, huwallazi lam tantahil jinnu id sami'athu an qalu inna sami'na qur'anan ajaba. Al-Quran ini ketika turun, kata Nabi Muhammad SAW, yang jin itu ketika mendengar Al-Quran, mereka mengatakan, kami ini ketika mendengar Al-Quran betul-betul menakjubkan. Amazing. Atau tak apa bahasa lagi? Awesome. Apalagi gorgeous. Betul ketak. Anak silap ayat-ayat. Kalau tak betul, ya sudahlah, maklumilah. Apalagi? Walhasil jin sendiri takjub. Dia kata, ini ayat yang luar biasa. Jadi kalau kita sebagai manusia baca Al-Quran tak takjub, berarti kita lebih teruk daripada jin. Sebab itu jin suka usik-usik orang. Sebab orang tak takjub dengan Al-Quran. Suruh baca Al-Falaq, lesannya terlipat-lipat. Wa min syarri ghasiqin idza waqab. Wa min syarri yang mana satu? Sudah kalau ngabut. Jin takjub dan diabadikan oleh Allah, inna sami'na Qur'anan ajaba. Takjub dengan Al-Quran. Jadi itulah Al-Quran yang disebut oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai jalan keluar daripada fitnah. Fitnah apapun yang terjadi,
pegang Al-Quran. Fitnah apapun yang terjadi, pegang Al-Quran. Fitnah politik, fitnah ekonomi, fitnah budaya, fitnah ilmu, fitnah keyakinan, fitnah macam-macam jenis fitnah. Obatnya kemana kata Nabi Muhammad? Ke Al-Quran. Itu jalan keluar daripada fitnah. Semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita orang-orang yang kembali kepada Al-Qur'an, khusyuk dengan Al-Qur'an, rajin membaca Al-Qur'an, memahami Al-Qur'an, mengenal Al-Qur'an, menjadi kawan Al-Qur'an, menjadi orang-orang yang lisannya tak pernah berhenti menyebut Al-Quran, memahami Al-Quran, dan selalu mendapat menyelami lautan hikmah kebijaksanaan dan dalamnya ilmu mutiara-mutiara yang ada di dalam Al-Quran. Terus semoga Allah Subhanahu wa taala kekalkan taufik ini untuk kita, untuk diri kita, keluarga kita, anak cucu keturunan kita, dan orang-orang yang kita cintai semuanya. Allahumma aftah alaina wa alaikum futul arifin, faqihna wa iyyakum fiddin wahdina wa iyakum ila sawa'is sabil. وارزقنا وإياكم فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين يا رب يا كريم. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، اللهم لا تكشف لنا حال وبارك لنا في الأهل والمال والعيال، وارزقنا من رزقك الحلال واكفنا شر ما تأتي بالأيام والليال. اللهم نزه قلوبنا عن التعلق بمن دونك واجعلنا من قوم تحبهم ويحبونك. اللهم يا من وفق أهل الخير الخير وأعانهم عليه، ووفقنا للخير وأعنا عليه. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد wa ala alihi washabbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. الله الصف. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. هيا على الصلاة هيا على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. مقامها الله وأدمها ما دامت السماوات والأرض. وجعلنا من صالح أهلها. صووا صفوفكم فإن تصفية الصفوف من تمام الصلاة. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami'allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika a'udu salam wa hayna rabbana bisalam wa adkhilna jannata dar salam. Tabarak rabbana wa ta'ala ya dzal jalali wal ikram. Allahumma la mani' lima a'tait wa la mu'ti liman a'ta wa la radda liman qadait. ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا ربي أنت مولانا سبحان الله. سبحان الله دائما أبدا الحمد لله. الحمد لله على كل حال ونعمة. الله أكبر. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وعلى كل شيء قدير.
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا وفرج همومنا وإلى الخير قربنا وعن الشر بعدنا كذا حوائجنا في الدين والدنيا الآخرة. اللهم تقبل منا صلاتنا تامة واغفر لنا ذنوبنا عامة ولا تؤاخذنا ووالدينا يوم القيامة. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.